Signore, signore del mio canale, si prosegue la nostra avventura La nostra avventura, sono le due di pomeriggio oggi Fa un caldo bestia, e niente Ci siamo appunto fermati qua Siamo a posto, va E niente, proseguiamo la nostra avventura La nostra bella avventura Appunto, niente, abbiamo seminato quel bastardo Senta, io controllo qua tutto Magari, magari, una pillola, una pila Non so perché dico pillola, perché la pillola è la pillola Cioè, non te confondo, è la pila È la pila, è proprio ignoranza pura Ma che cazzo Ma che cazzo è aperta? No Chi usa? Chi usa? Ma dai Ma che cazzo è aperta? Minchia Madonna, si vedono degli effetti e momenti proprio Merda Adesso ho capito, signori Quella camera in sotto, no Ci fa capire che dobbiamo filmare Ecco, e se tu filmi appunto Registi tutte queste scene Abbastante importanti E niente Vinci appunto Ecco abbiamo fatto una batteria E c'è una batteria, vai Niente, vinci appunto Un premio così Un premio Nobel, mamma mia Siccome Un premio giusto Per consolarti, sai Cioè, non è che No E qui c'è Il pieno di sangue Cioè, veramente non ho avuto difficoltà a capire E beh, abbiamo capito Questa è un'impostante Andiamo qua Tutto calcolato Ah sì, è inserente, signori C'è un salataggio Ecco, di nuovo quella musichina La musichetta nostra Mamma mia, signori Qui in questo gioco Ci sono tantissime entrate Veramente C'è roba da matti, dai No Allora Andiamo Ma che cazzo è Oddio Pademate Dove è il problema di trovarsi Ma siamo proprio deficienti qua Cerca Padre No No, sia nel buio Cerca Padre Madre Aspetta Ma qui Oddio Minchia Non si sveglia adesso qua Non è morto È morto Ok Mamma mia Ok Abbiamo una batteria Va Aspetta Ma non è qua Un incendio Raga Vediamo Eh Non lo so Mamma mia Si va nel buio, signori Ma che cazzo è là Merda Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo è là Aspetta Eh Infatti È là Signori Ma Seriamente Raga Ma No Appunto Sta esplorando Perché Outlast Wizard Blower Appunto Si sta capendo Un po' La trama E tutto No E qua Signori Ce lo ricordiamo Benissimo Eh La raga Si va Minchia Mamma mia Ma che cazzo Minchia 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 Che cazzo raga ha iniziato a funzionare da solo seppre non funzionava raga sta di nuovo qua oh no, no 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 non mi scuso io allora qua c'è qualcosa qua non c'è un cazzo come al solito non c'è niente eh si fa dura signori si fa, si fa dura ma che cazzo che cazzo no ma che cazzo succede vaga mamma mia oddio non ci riuscirei di nuovo allora là c'è l'ascensore no però esplodiamo ancora un po' qua aspetta allora qua c'è laundry mamma mia che buio raga mamma mia raga nooo ma stiamo scherzando oh merda ma stiamo scherzando raga mamma mia questo diogo è fantastico guarda ha fatto benissimo ok qua non c'è niente ottimo sono contento ma mamma ma meno male ok la sicurezza abbiamo però dobbiamo andare là a controllare e bisogna andare qua mamma mia raga raga ma aspetta un attimo ma io posso andare già da sotto dove siamo ma non c'è da qua dove cazzo si va qua mamma mia prendiamo sta roba va allora vediamo che io un po' il warride conosciuto anche come asmara è una carta demoniaca demoniaca della regione germanica che tormenta le persone durante il sonno uff mamma mia si è accosciato sul petto della vittima e di sottare dell'aspirma non so perché raga ma ma questo posto è infatti è infatti è là dove c'è il grassone ma cosa è successo qua in teoria in teoria siamo qua boh beh no se non si ponda è una pila ci sa è qua dai tutto questo sforzo tutta questa ansia per no niente allora bisogna andare qua oh allora siamo qua qua c'è appunto il nostro percorso dove dobbiamo farlo ehm niente andiamo su elevatore anche qua c'è un elevatore signore come cazzo faccio grandissimo ma è chiuso è qua no è aperta ottimo c'è padre mattina signore qua si no qua non si può e invece qua ci sia una chiave per aprire la forza una chiave bene bene una chiave e là c'è e guarda proprio padre mattina e che palle che fin domani non ci troveremo e qua oh c'è una pila mamma mia una batteria signore vai eh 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 Allora, non possiamo vedere qua ci sia, ecco E il montacarichi della larvanteria bisogna di essere fusibili Ah, i fusibili, mamma mia, i grandi fusibili Allora, io questa porta la chiuso Mi chiede di partire qua, va Allora, per chiuso Mamma mia che buio, meglio buio che luce No, perché ovviamente così non ci possono neanche vedere Dio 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 Mamma mia che roba qua è E adesso una brutta sensazione Riffing the nails Allora, la porta la bisogna Forca puttana, mamma mia, merda Chiudi, chiudi, mamma mia Oh merda, oh merda, è arrivato il bastardo Merda Eh, adesso si fa due da eh No, no, mamma mia Oh dio Mamma mia, levati Merda Via Via, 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 via Mamma mia, levati, levati Andiamo qua, andiamo qua signora Eh, ho sbagliato, è proprio peccato Cazzo Merda Merda Dai, ma c'è tutta la vita che aspetti e dopo non Mamma mia Via, via, via Via Mamma mia signora Merda Merda Mamma mia signora Mamma mia signora Mamma mia signora No, vedo che la voce No, non vedo più il cazzo Eh, vabbè Eh, vabbè Eh, vabbè, in due, dai, in due Dai, quella di Certo Eh Eh, me la sono complicata Prega Prega Pensate, comunque, di Tutto da capo Tutto da capo Tutto da capo, signori Con solo due pille Ma dai Però dai, non è giusto E' questa roba Eh, adesso adesso si fa d'ora Allora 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 Allora, siccome uno c'è l'anio ha un paio a farlo E' quello qua, lo vediamo Allora, qua c'è una pille Bene Giusto Ok Questa è nostra Adesso Noi facciamo così Prendiamo il fusibile E andiamo qua Presta, presto, signori Ma che Eh, vaffanculo, dai Merda Eh, vabbè Comunque lui è andato là Noi andiamo adesso qua E nel frattempo Stiamo tutti a posto Di cosa ovviamente Eccolo Eccolo Bene signore Iudiamo adesso Ok Qualche pila Questo non si sveglia Bene Eccolo signori E' qua Spero che non mi veda Mi prendo colpo Grandi Bravissimo Grandissimo Vai E' tre E' vai E' adesso Merda Regalci le coglioni E' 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 la chiave che è scatta giù E' Signore ci tope andare giù Non c'è verso E' vabbè Andiamo giù Sempre in cantina C'è Sempre questa maledizione Ecco Fino a questi momenti Di andare giù Nell'oscurità eterna Ma che pila Beh Ma che pila Niente Più Vabbè Mamma mia Mamma mia Mamma mia Vediamo un po' E quella là Non mi fido Di quella Sì sì Vabbè Ma che cazzo Che cascate C'è Guarda St'andato giù Qualche pila Qualche pila Qualche pila Niente Ehm Non lo so Guarda C'è Sono andato Troppo giù Non lo so Dove Dove sto sbagliando Eh Forse sono andato Troppo giù Sono andato Troppo giù Oh no E infatti Sono andato Troppo giù Eh Bisogna andare qua Allora Mi sa Mi sa che Allora Calma Vai Non ci sono le scale Ottimo Qua Non si va più Allora qua Per l'ennesima volta E sto posto di merda In teoria Oh no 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 Rega ma C'è qualcosa che non va qui Eh Eh no No Non capisco Sì sicuramente Allora devo andare qua Eh no Eh proprio qua signore Incredibile Era qua La porta è chiusa Ovviamente E qua Magari mi trovo adesso Una pilla Così a random Niente Niente Andiamo a sacchiare di merda Neviamoci dei coglioni Dai Merda Merda Sì Mamma mia Coglione Volevi proprio Schifoso Stronzio Merda Eh Mi non la becca Ma sono salgandici Tutto il tempo Quel sinocchio là Che appunto Incredibilmente Aspettava Proprio incredibilmente E allora Signori Abbiamo aperto il cancello Come potete vedere Guardate Si apre E Finisce qua Signori Io Mi fermo qua Eh Perché ovviamente Più di tanto Dura tanto La puntata E niente Io vi ringrazio il saluto E ci vediamo Alla Ma Aspetta Dai Finiamo Dai Ancora No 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 Praticamente Perché dai Oramai Siamo qua Siete Un po' C'è il coglione Di stoppare qua Vai Dai Finiamo Ecco Ecco Adesso si finisce Nuo obiettivo Segui la scia di sangue Adesso veramente Vi saluto Finiamo qua Nuo obiettivo Segui la scia di sangue Ovviamente Questo è un obiettivo Comune di questo gioco Lasciate un mi piace Ci vediamo La prossima puntata